Terbeḥ la catégorie espoir terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, ass-agi timlilit-ines d wid neɣ tarbaɛt n Qsenṭina, n CS Constantine, sin yiswiyen ɣer ulac. D iswiyen i d-yewwi Dahel akked Maɛziz. Dahel yewwi-t-id i dqiqa tis 60, ma d Maɛziz yewwi-t-id i dqiqa tis 66. D timlilit i iɛeddan akken iwata.